Thinglhang khosung khat ahin, pacha mi ni ana um lhon in, achapa min ahile Boithang ahin. Boithang hi kum 15 ho vel ahi jeh chun, achapang lheh jeng nalai in ahinla, apa hin gamlen agot jeh in, niseh le gam aleng jin. Hiche banga chun, achapa Boithang in jong apa nunung ajui jin, apan gamlen agot bangin, aman jong gamlen chule gam a vah ho athah anom lheh jingin, nikhat hi apan jong gamleng a che ding atin, akigot pet laitah ahin, achapan jong, "He pa, kei jong kahung nom e, kei jong neipui u," ati ahile, apan jong, "Boi, nang nachapang jep nalai in, themkhat na upat dom tengle, thakhat in konkhom nahite," atin ahinla, achapan jong, "He pa, kaneo a pat a gam kahet nom in, kalet nung jongle, gam a kadei banga kalhatna ding le kavahna dinga, gam chu kahet masatna pha hilou ham," tin asei ta ahile, apan jong achapa chu aven, lung chu agel in, hichun aman jong achapa thusei chu agel le dih asan, "Henge, tuni a konin kanung hin jui pan tan. Chule nalet nung jongle, mi het khat nahung hi ding. Sakap thengtah a khosung mipi ten ahet ding. Khosung mipi kisunpi thei khat chu nahung hi ding ahi," tin. Hiche ni a pat na chun apan jong gam chu alen len lhon nan alenpi jin, avah vahna in avah khompi jin. Akhat langa Boithang in jong gamlen lang hi athanoppi pen chu ahi jeh chun, apan agel sangin ahat lheh jingin, gophel khat akichai in, apa nung ajui jin, aman jong vacha akap jin, apa toh thakhat in gam aleng khom lhon jin ahi. Hiti chun, nilhah ahung kile lang lhon hitengle, sa lendah tah ahin pu lhon jin, khosung mipi ten jong Boithang le apa chu akipapi lheh jing jiuvin ahi. Hijeh chun Boithang le apa jong khosunga dinga mi het khat le mi pachat tah, mi kisunpi thei tah khat chu ahung hi lhon in, khosung mipi ten jong ana ngaisang lheh jing un ahi. Hiti chun, phat le nikho ahung chal in ahile, Boithang le apa jong khosunga konin gamleng dingin akigodoh lhon in, gammang sung lah ana jon lhon in, gammang sung lah aphah lhon ahin, amanin jong gamlah sung chu ave lele lhon ahile, hiche ni chu kidang tah in mei jong ajing dehduh in, gammang sung lah chu mei in atum khum set in ahi. Boithang in jong, "He pa, tuni chu iti ham, nikho chu anop mo lhon e. Meilom ajing dehduh in, akai dehduh in, adap dehduh jing e," tin asei ta ahile, apan jong, "Henge, ipi hile gam hi leng phot phot hitin, sa chang khom phot phot hite," atin. Hiti chun, sa ahin hol lhon in, sa ahin chang lhon in, ahinla, iti sa ahol lhon a, achal lhon vangin, sa kiti himhim lah amu jou lhon pon. Hichun Boithang in jong, "He pa, kagil hi agil thim e, thil neh thei ding gam a theiga hol hite," tin apan jong, "Henge, kei jong kagil thim e, theiga hol hite," tin sa chu chang talouvin, gammang sung lah a neh ding theiga ahin hol lhon in, amanin jong theiga phung khat ahin mu lhon in, theiga phung a chun theiga chu ane lhon in, amanin jong theiga aneh lhon a, avahset lhon jouvin, Boithang in, "He pa, tuni nikho anop lou jeh in, nisa lah asohdoh tapon, nisa akihei kihei thei pon. Tuni lhah lang ahi tadem?" tin adong tan ahile, apan jong, "Boi, ken jong kahe thei tapoi, tuni chu nisa akihei a kichat ahin, mei akai dehduh a, nisa asuhdoh lou tama ahile, phat che dan le nikho akihei dan, nisa akihei dan akimu thei tapon, akihe thei tapon. Ken chang nikho ache dan kahe thei tapoi tin, amani pa cha jong nikho akisuh lou jeh in, gammang sung lah a alhakhom lhon in, hiche ni chu amani dingin ahinkho lhon a akipa lhon na pen le, gammang sung lah a alhat khom lhon a lungkitoh tah a theiga aneh lhon a, avaset ni lhon le anuikhom lhon pen ni chu ana hi lhon tan ahi. Boithang apa jong akipah lheh jengin, achapa chu aven, achapa umchan chu aman jong alunga agel in, anu hi ana dam lai le o, hibanga hi genthei louva anopsah ding ahi natin, Boithang apan jong achapa chu a-eh in angai lheh jengin ahi. Hitichun Boithang le apa jong gammang sung lah a gam ahung leng lhon in, sa ahin chang tah akilhon in ahile, nisa akihei le nikho akihei dan ahet lhon lou tah jeh chun, kho jong ahung jing lha tan, kho ajing lhah jouvin, gammang sung lah chu mei akai dehduh tah ahile, chatna ding vahvah jong amu thei lhon tapon. Boithang in jong apa nungnung ajuiyin, apan kal khat asun le kal khat asun jin, apa nung chu ol ol in ajui jui tan ahi. Hitichun jan chu ahung sot cheh cheh ahin, Boithang in jong, Hepa, hilai hin chomkhat kichol ta hite atin, apan jong, Henge, chomkhat kichol hite atin, gammang sung lah a mun khat na chun akichol lhon in, akichol lhon pet laitah hin Boithang in jong, Hepa, kei hilang khun ethan che ta dinge, ka eh asuh e atin, apan jong, Henge, che gamlha hih in, hung kino jep in atin, Boithang jong apa toh akicholna a konin agal langa chun ache phei in, apan jong akichol lhonna in achapa etha ache a, ama umna lang sunga ahung kile ding chu angah tan. Phat chomkhat angah jouvin jong achapa ahung kile tapon. Achapa ahung kile lou chomkhat jouva hin, aumna khel lang achapa ache pheina langa konin, achapan, Hepa, nei kithopin, na kasa vale. Hepa, nei kithopi o, tia asap a, apen chu apan jong ajah jah ahin, atouna a konin akipatdoh in, ameithal akiput in, achapa pen git ajahna lang chu kino tah in adel tho tan ahi. Boithang apan jong achapa pen git ajahna lah apha a chun, gal a konin achapa apen gitna lang chu aga vel in ahile, avet toh kitoh chet in, vangset umtah in achapan khoibel alet na alet jeng, khutchal tete, khoibel ana kisuhphuhna, achapa chu khoi a chun a-up kol a, achapa aphat de jeng chu amu mu a chun, aman jong bol ding vah ahethei louvin, gal a kon chun achapa ave thon. Hichun aman jong hiti a avet tho pet laitah hin, achapan jong, Hepa, nei kithopi o, na kasa vale, na kasa vale, nei kithopi in, tia akeng asadoh theilou chu amun, aman jong achapa chu kithopi ding atin, ahinlah khoibel a khoi um ho atam tah ahile, achapa chu apumpi lega khoi ho in abop chu amu mu in, aman jong bol ding vah ahet theilou phat in, ameithal chu alut in, meithal chu akap ging in ahile, khoi ho chu aumna a konin jong akium chon pon. Khoi ho chu a-i jong alou tapon ahile, achapa chu khoi ho chun athah in, abop cheh abop cheh un, achapa jong apenna akah a, Hepa, nei kithopi in, tia sap ding tailou chu, ama dinga bol ding dang aumlou phat in, apan jong achapa pen git le akah gin chu angai ngam tapon. Achapa umna lang la anailut thei tapon. Hichun aman jong achapa chu apen gin le akap gin, Hepa, nei kithopin tia asap gin ho chu angai le, apum chingin angai ngam tapon. Achapa huhdoh ding la ahuhdoh thei tapon. Achapan ana athoh a, thi deh deh a apen gin ho chu angai ngam tapon. Hichun aman jong ameithah alut in, achapan nat athoh a, athoh jou lou ding, genthei thah a athi ding chu adei tapon. Aman jong amitlhi akithih pumpum in, achapa chu adoi in, ameithal a chun achapa chu akap jing ta ahile, akap toh kitoh chet in, achapa a-op pheng laitah meithal chang chun asepeh ta ahile, achapan jong meithal changin a-op phang ase toh kitoh chet in, Hepa, tia asap gin ban chu, aban chu apeng tapon, athip chet tan ahi. Hichun apan jong achapa meithal a akap chu akisih lheh in, ameithal asep lhan, amun a chun akap lhan, Boi, nei ngaidam in, napan kahuhdoh jou lou phat na, napen gin le genthei tah a nathi ding kavet jou lou le kangai ngam lou jeh a, kakhut tah a kacha katha ahitai. Boi, nei ngaidam in, atin, achapa atahsa khoi in abopna ho ave ngam tapon. Amun a kon in akilen, gammang sung lah a thingphung noi khat in atou lhan, thingphung a chun akingai lhan, achapa toh sun nilhom a alhat khom lhon a, nilhah a hitobang thil atoh lhon chu agel in ahile, apan jong agelmo lheh jengin, acha chu angai lheh jengin, a-it lheh jengin ahi. Ama jong hitia akigel a acha a-itna lang a chun, hetman louvin akingainan ana imu lhan. Amang tobang atah tobang ahin, gammang sung lah khat in ana um in, gal a kona achapa gammang sung lah a khoi in abop lele a akom laitah a adin chu amun. Achapa chu aven ahile, achapa a-op pheng laitah a chun thisan amat dehduh in, achapan jong amitchang len dehduh le amitchang sal dehduh in, Hepa, kei jong kahing nom e, Hepa, nanung kajui nom e, tia asei chu, atahsa le alim le mel put dan adang sehseh toma ahile, apa jong akichat val jeh in, hetman louvin ahung kingkhang paipai in, akinkhah toh kitoh chet in, gammang sung lah chu adap dehduh in, mei ajing dehduh in ahi. Hichun aman jong amang chu ahin geldoh ahile, achapa ahin geldoh paipai in, achapa angai val toh ahile, achapa akhut tah a akap lih chu aman jong alunga agel chim thei tapon, hiche pet laitah a chun aumna vel chu gammang sung lah kithong jen in, achapa apen gin ahin jan, aman jong achapa pen gin chu akol sung le alung sunga ajah dan a chun ahen, gammang sung lah a kithong jen jeng a ajah banga ahet jeh chun, genthei tah a achapa apen gin ajah chu aman jong angai ngam tapon. Abilkol akichip in ahile, iti abilkol achip vangin, achapa apen gin chu aphachom mong mong pon. Hichun ama jong achapa apen gin ajah a, abilkol sunga kithong jen jun a ajah phat na hin, angol bang a chun aumna lah in ati akithing in, akhut teni in abilkol asim kop in, hiti ama jong ati kithing det ma um pet laitah in, atha alhasam cheh cheh in, amit kang ale in, khohelou a chun atouna mun in alhu den ta ahi. Hiti chun phat chomkhat jouvin kho ahin hen ahile, jingkho jong avah lha tan, nisa jong ana suhdoh tan, ama jong nisa ampil a asuhdoh jouvin, atouna a kon in adingdoh in, agilkel toh adang achah vangin, achapa aumna lang, jan nilhah a achapa akap lihna lang chu, gammang sung lang chu ol ol in anailut in ajon phei ta ahile, achapa athina mun aphah a chun gal a kon in aven. gal a kona achapa khoibel alet na alet jeng, mihem in kol thum kol li alen, khoibel chu amun, khoibel noi laitah a achapa athisa a dang dehduh a, atahsa pom dehduh a akijam chu amun. Aman jong ol ol in anailut cheh cheh in ahile, amun alhun chun khoibel alet toh asao dan dan chu tong nga tong gup min asao in ahi. Khoibel sunga khoi aum nalai jeh in aman jong kangkang a chun achapa tahsa chu ol ol in akaidoh in, achapa tahsa akaidoh jouvin aven ahile, achapa tahsa jong jouse jan nilhah a khoi in aden a le apom nalai ho, amaho apom le lut in, amun mun chu akoh dehduh in, a-o apheng laitah chu jan nilhah a meithal a akapna a meichang in asena chu amun, achapa tahsa jong jouse avot dehduh jeng tan ahi. Hiti chun upa pan jong achapa chu akol in, achapa athina mun akom lah a chun leiset alai in, achapa atahsa chu avui den tan ahi. Achapa atahsa avui jou uva chun ahet jing na le a iti a aman thei louna dingin sungkhat alen thim amun a chun atangdoh in, achapa atahsa athilong avuina chungin sungpi chu atangdoh in, amun a konin achapa thilong chu ahin dalhan, in langa ahung kile tan ahi. Hiti chun khosung mipiten jong Boithang le apa in la ahung kile a sa ahin poh ding chu khosung mipiten kinem tah in ana ngah un. Nilhah khojin lhah ding kon hin Boithang apa jong khosung chu ahung lut in ahile, khosung mipiten Boithang apa amumu un, ama umna lang sang adel tho un. Boithang pa kom apha un, amahon jong sa nahin poh lou ham, tin adong tauvin ahile, Boithang apa chu angol dan a chun khosung mipite jong hou jong ahou pon. Hichun amahon jong lungdong tah in, achapa in langa ahin pui le lou phat in, nachapa le em, tin adong kit tauvin ahile, Boithang apa chun kam khat jingcha jong akeh pon, pao jong apao pon. Mipi lang chu ve jong ve louvin, anoi langin adasuh in, in lang chu thipchet in ajon tan ahi. Khosung mipiten jong ama aumdan chu kidang asah un, alung a jong adong thei lheh jeng un. Mi kon khat khat chun achapa hi iti hidem, chule ama jong nidanga hibanga hou nom a, tuni chu itile in la ahung kile a kona eihou jongleu eihou lou ahitadem, tin amaho chu akihoulim lah lah un. Mipiten jong in lang cheh chu ale kijot kit tauvin ahi. Hiti chun jan a hin Boithang apa jong lupna a kijam lhah a, imut lhah ding ati laitah ahin, in kot chu ahung kibeng in, akibeh jou jouvin, Hepa, nakoma kahung lut nom e, kot nei honpeh in, tia thu kisei ajah jah in, Boithang apan jong achapa angai toh, achapa toh alenkhom lai alung a chun ahin geldoh pai in, apehpeh na chun kot chu agohong in ahile, kot ahon hon a chun polanga koima amupon, aman jong kot chu alekhah in, insunga alut kit in ahile, hiche pettah a chun, Hepa, kei jong kahing nom e, nei huhdoh in. Hepa, nalhat bang bangin kalha nom e, nei huhdoh in, tin achapa osuh a konin a-o chu pilip lup in ahin jan ahile, Boithang apa jong akinglhap jengin, achapa athisa a-o ajah kit chu kidang asan. Amasa a a-o ajah tah akibah lou phat in, Boithang apan jong kot chu agohong ngam tapon, alupna chunga kicha tah a aum pet laitah ahin, in kot chu ol ol in ahung kihong in, kot akihon lhah lhah in, in kot a kona achapa tobang mi khat vom lutlutna ahung lut chu amun. In chu ahung lut lhah lhah a chun koima dang ahipon, achapa atahsa dang dehduh pum le amit chang jong amit lai vom umlou, atahsa chung le asangkhol ho chunga leiset mat dehduh le a-op pheng laitah a thisan mat dehduh amu mu chun, Boithang apa jong akichat tah ahile apehpeh na chun amit asingin abilkol akisimin apen doh thu in ahile, apen gin chu a inlhang uva upa chengpa chun Boithang apa pen gin ahin jah jah in, a inna konin alhaidoh paipai in, Boithang te inlang chu adel thon. Boithang te insunga alhailut in ahile, Boithang apa lupna chunga kicha tah le ati kitheng dehduh puma ana tou chu amun. Hichun upa pan jong, "Ina ti ham, ipi kichatna nanei ham?" tin adong ta ahile, Boithang apan jong, "Kachapa, kachapa, inlanga ahung kile," tin asei ta ahile, upa pa chun Boithang apa chu lungdong tah in aven, "Kachapa inlanga ahung kile," ti thu asei chu akilungdong tah in, Boithang apa chu aven, "Nachapa la em? Nachapa hoiya um hitam?" tin adong kit ta ahile, Boithang apan jong achapa thu ajah kit na konin achapa thu asei kit tapon, upa pan adoh jong adonbut tapon ahi. Hitichun upa pan jong Boithang apa chu aven, adih theilou khat umdan a ahet jeh chun, Boithang apa jong lupna chunga akitun a, atahsa kitheng dehduh puma abilkol akisip jeh chun, upa pan jong Boithang apa chu alupsah in pon asilkhum in, akoma chun aman jong jan chu atoupi ta ahile, upa pa jong hitia atouva banga akingailhah a, Boithang apa atoupi jing laiyin hetman louvin ama jong a imut soh tuma ahile ana imu lhan. Chomkhat jouva hin kho ahen hen. Kho ahen hen a chun jingkho avah lhah tuma ahile, Boithang apa alupna a chun aven, Boithang apa alupna a chun ana um tapon ahi. Hitichun upa pan jong Boithang apa amu lou phat in, insunga kon apot in, polang ho ahol lele in ahile, Boithang apa kiti amu tapon. Khosung langa agavah phei in ahile, upa pan jong Boithang apa khotoh a kona gammang sung ajot chu amu mu in, aman jong iti acham a adel vangin, Boithang apa chu gammang sung lang ajon in, gammang sung langin alut paipai ta ahi. Hichun upa pan jong, gamlenga hi kipatdoh paipai kit hitante tin, meithal ma akiput amu jeh in, inlanga akilen. Sun nilhum in upa pan jong Boithang apa umchan le, jan nilhah a kachapa inlanga ahung kile, tia asei chu alunga atheh tuntun in, upa pan jong, ipi hile nilhah a kingah photphot hen atin, nilhah ahung kile ding chu angah in, akhat langa nilhah khojin lhah jouva hin, upa pan jong Boithang apa inlanga ahung kile ding angah in, iti angah vangin Boithang apa la ahung kile mongmong tapon. Jan ma asot thim tah jeh in, inlanga akilen upa pa jong jan chu nomtah in akicholdo ta ahi. Jan sot nung langa hin upa pan jong Boithang te in chutoh a in chu kinaicha ahi jeh in, Boithang te in a konin mi achalou gin le mi apoh gin, chule mi husa gin ahin jan, a imutna a konin ahung khangdoh in, husa gin ajah ho chu angai in ahile, Boithang te in a kona ahi ahin hen. Aman jong apetpet in lupna a konin athoudoh in, in kot chu ahong in, polanga apoh paipai in, a in chah langa Boithang te in lang chu ajon paipai in, Boithang te in aphah phah a chun insunga kona husa chu angai in ahile, gancha, ganhing, thil aneh banga poh le lutna chun thil aneh gin tabang ahin jan, aman jong omhom kah a konin insung chu aga ve ahile, insung avet toh kitoh chet in, insung laitah a Boithang apa in khosunga kelcha anu le achal khat amat a, ahing changa atahsa aneh chu amu mu chun, upa pa jong akichat tah ahile, aumna a konin akinungtol leuvin ahi. Upa pa jong akinungtolna lama chun, aumna kom lah a thing khat chu ahin kimailhah kha in ahile, hiche pettah a chun insunga kona um Boithang apa chun polanga kona thil gin ajah jah in, amit chan dehduh pumin gancha bangin polang chu angih dehduh in, gancha chop bangin insunga konin polanga achomdoh in ahile, polanga chun koima amupon, koima amulou phat in, in ning lah chu angih dehduh in, Boithang apa jong insunga chun ale chop lut tan ahi. Hiche chu upa pa in Boithang te in ninga akiselna a kona Boithang apa umchan amu mu chun khidang asan, akichat tah ahile, apetpet na chun in langa akile tan ahi. Jingkah bahbah in nupi khat hi upa pa te in langa chun ol ol in ahung phei ahile, upa pa te in a in kot kihongsa a um chu amun, kot phung laitah a thisan mah dehduh jong ahin mun ahile, nupi nun jong kidang asah tah ahile, apetpet na chun upa pa te in a chun alhailut paipai in, insung chu aga ven ahile, avet toh kitoh chet in, insung laitah a upa pa atahsa gancha in akhut tel dehduh banga apumpi lenga thisan amah dehduh chutoh, agil jong a-oi sunga kona amah dehduh chu amun. Hiche chu amu mu in, nupi nun jong apen toh athoh in, khosung mipi ten jong nupi nu apen gin ajah jah un, nupi nu apen gin nalang upa pa te in lang chu adel kitet tauvin ahile, amun alhun un, upa pa athisa agil jong kisu dehduh a, a-oi sunga kona agil mah dehduh le atahsa chung ho jong ganchan akhut tel dehduh banga atel dehduh amu mu un, amahon jong kidang asah un, upa pa hi ipin atha hidem, chule gancha in atha hidem ti chu ahekhen thei tapouvin, jan lhah a chu ipi mong mong atoh hidem, koima in ahethei tapon, khosung mipi te chu akihoulim lah lah un ahi. Hiti chun khosung mipi te akihoulim lah lah pet laitah un, khosung anoi langa pat in upa khat in khosung aning langa kona khosung mipi ahin sap khom ho a-o git ajah jah un, amaho jong mi themkhat chu upa khat in khosung ahin sapna lang chu adel tauvin ahile, amun alhun un, upa pan jong in lang kahung kile langin gammang sung lah a Boithang apa thingphung asana san cheng khat na ana kikhai lih kahin mu a, kachangseh a kalah lhah thei lou ding le atahsa kahin poh thei lou ding kahet jeh a, khosung hi apetpet na kahin del paipai ahi. Khosung mipi ten apetpet in gammang sung lang del tau hite atin. Hichun khosung mipi te jong akihoulim lah lah un, khosunga upa athipa boipi ding ham, gammang sung langa Boithang apa akikhai lih a boipi ding ham, koima chu ahethei uva aum pouvin ahi. Hiti chun khosung mipi te sese le gollhang achat gangthei sese upa pa te langa chun akisam khom un, amaho jong upa pa te in a akisuh khom jouvun, khosunga lamkai domdom hon jong khosung mipi te jah ahin, hitin bol tau hite, tun khosunga athi um toh, khopam langa, gammang sung langa Boithang pa athi toh, tun achat gangthei sese in gollhang ho hin, upa naolhang achat gangthei sese in gammang sung langa Boithang apa chu Akikhailihna mun in galha lhau hitin, khosung in polut dau hitin, amun a chun vuiden tau hite. Khosung a hon domdom chule khosung a nunao chapang aum sese in, khosung a upapa thilong hi keihon ana boipi tauvinge tin, hiti chun gollhang achot gangthei sese le upa naolhang achot gangthei sese khosung a chun akilheng doh un, amahon jong upapa in gamlenna a achena a Boithang apa akikhailihna gammang sung lang chu ana jon tauvin ahi. Hiti chun khosung a achot gangthei ho le upa naolhang hon jong gammang sung lah a akikhailih pa amu u chun, mi thum chu thinglhang in akaldoh un, Boithang apa akikhailihna khao chu ahin lalhah un, athilong chu amahon jong anoiya thingphung a akikhailihna noi chun leiset alai un ahin vuidoh paipai un, khothim lhah ding konin amaho jong in langa ahung kile tauvin ahi. Hiti chun khosung lang ajot jing lai un, kho jong ajing lha chipchip tan, kho ajing lhah jouvin, gammang sung lah ichan ham aphah jouvun amahon jong mei alam a ahung kitol chu amun, alah uva upa pen pan jong mei lam khoh beh un, khosung langa akitol suh le kilom e, tia asei chun adang hon jong mei lam chu abeh un ahile, mei lam in aphah phah na chu ajing suh peh in, mei lam in atom dimset in, akhat langa mei lam chu khosung langa alom a akitol suh amu un, gollhang ho sese le upa ho sesen jong kidang asah un, alung a jong adong thei lheh jeng un ahi. Hichun upa pan jong khosung langa hi adih thei lou khat kahi e, katahsa chung hi khosung langa eikai a um dan in kihen, themkhat kino jep mo hitin khosung lang hi del tho tau hite, kho jong ajing lhah toma ahile, khosung langa hi ipi boina anei uvam, chule hiti tah a mei ajing lang hi khe khapon, alom a akitol suh dan hi ginmona khat kinei in, apetpet in del suh tau hite tin, amaho jong apetpet na chun khosung lah adel tho un, khosung lailung aphah ding konin khosung chu mei lam in atom dimset in ahinla, mei lam ho chun khosung aning ning a aupkol dan a chun amu un, amahon jong mei lam umdan chu ave un ahile, kidang asa lou koima aum pouvin ahi. Hichun amaho jong khosung chu alhailut paipai un, khosung chu ave un ahile, khosung chu adap lha jeng in, mi aum lou bale akilom jeng in ahi. Amahon jong in aphah masat penpen chu ave un, insung ho a koima amu lou jeh un, khosung ajah lang jep ma in ho chu ahin von chot un, aban ban in in ho chu ahin ve un ahinla, in ho a chun koima amu pouvin ahi. Hiche pettah a chun khosung sah langa haosapu tehna meivah chu ahin mu un, amahon jong haosapu tehna meivah amu mu un, apetpet in haosapu teh lang adel tho un, amun alhun un, kot chu ahon ding ati un ahile, kot akibon tup chet jeh in, khosunga kona avaikon doh ho, gollhang ho sese le achot gangthei sese kahung lhung tauvin, kot neihonpeh un atin, kot chu abeng un ahile, insunga um ho khosung mipi ten jong kot chu kikang chan ahin hong un, kot ahon doh jou jou un, khosunga kona gollhang upa avaikon doh jouse chu insunga alut un, khosung mipite koma iti le, khosunga in cheh a koima umlouva, haosapu tehna nakisuhkhom uva, kichatah a naum u ham, tin adong tauvin ahile, khosung mipiten jong, nangho navaikon doh jouvun, khosung mipiten upapa thilong kavui doh un, kavui doh jouvin, kho chu ajing lhah ding ahitah jeh in, in langa kahung kile un ahile, mei alom a khosung langa ahung kitol cheh chu mi konkhat in amu un, amu mu un, mipi ho jousen kave un ahile, thil umdan dih thei kasah pouvin, apetpet in khosung lang kadel lut un, khosung kalhun un, mipi chun meilom a ahung kitol a, meilom chun khosung jouse a um kimvel a, mei akai dehduh kamu un, in cheh jot ding kati un ahile, hiche pettah chun khosung lailunga Boithang le apa ana um chu kamu un, keihon jong athisah a, Boithang pa le Boithang kamu un, kakichatna toh ahile, in langa jam ding kati un, hiche pettah chun khosung mipi anung langa pang ho le amasang langa pang ho, meilom in apah pahna chu meilom in alengmang paipai un, aban chu akinumu ji tapon. Hijeh a chu khosung sah langa haosapu in lang kakidel teh nauva, haosapu in a hi kakisuhkhom u ahin, nahung uva chu khosung lailunga mei jing nalai em, tin adong tauvin ahile, gollhang ho le upa hon jong, henge, khosung lailung in vang mei ajing tapon, ahinla khosung aning jouse mei in aup kol in, keiho jong tutu a chu khosunga in ho kahin chot nauva mi kamu lou jeh uva, meibah umna langa haosapu te in lang hi kahin kidel det tau ahi, tia asei un. Hichun amaho avaikon doh ho chu mi akisim un ahile, mi sagi tobang akim tapouvin ahi. Hichun amaho jong polanga apot ngap cha le insunga akihoulim sangam, achat sangam koima aum tapouvin ahi. Hitichun jan khovah helin haosapu te in a khosung mipite chu akisukhom un, a imu thei a koima aum pouvin, khosung lailunga konin Boithang in, Hepa, kei jong kahing nom e, na um umna a ka um nom e, tin asap git chu khosung mipiten aja jeh un, abang le athi ding kona apen banga chun apeng jin, khosung lailung jouse akithong jingin ahi. Akhat langa jingkho avah lhah ding konin, khosunga meilom in aum kimvel ho jong ol ol in akitol mang hoi hoi in, gammang sung langa akitol mang ta ahi. Meilom jouse akitol mang jou nungin, nisa ahung sohdoh in, nisa asohdoh jouvin, khosunga ahaosapu te in a khosung mipi kisukhom hon jong kot chu kikang chan ahong un, polang chu ave un ahile, khosunga meijing jouse akitol mang chai a, nisa asohdoh chu ahet het un, amaho jong insunga konin ahung potdoh un, khosung mipite jong akihoulim sausau un, tuni le thimpu thimgao ho koukhom u hitin, khosung hi iveng tup tau hite, achuti lou le khosung mipite jouse ithi chai gam matah diu ahi, tin khosunga lamkai ho le upa ahan domdom hon jong thimgao thimpu khosunga akoukhom un, akoukhom nung un, thil umdan aseikhom un, thimgao thimpu hon jong khosunga phu isam den un, phu isap nauva hin thil umdan jouse le khosunga thilsoh jouse ahin hethei un, khosung mipite jah a, na khosung hi Boithang le apa a kona khosunga mi athi ho jong amani a kon ahin, achapa huhdoh jou louva akaplih dan le achapa in ama asuhboina a kona apa angol paipai le angol jouva patna lhagao phalouvin achenkhompi a, atahsa amanchah ahi dan le khosunga athipa upapa jong jana Boithangpa koma achena a kona Boithangpa in upapa atha ahi dan le agil ho jouse aneh chai dunga ama le ama gammang sunga akikhailih ahi dan le akikhailih jouva patna alha alan dan, chule khosung jong suhmang ding ati dan chu thimgao thimpu hon khosung mipite ahetsah un ahile, amahon jong chuti ahitah le khosung le mipi kakiveng tupna diuva alampi umlou hitam, tin asei ta ahile, thimgao le thimpu hon jong, henge, alampi khat aume, hichu ahile tun khosung mipite asuhkhah theilou ding le khosunga mipi asuhkhah theilou dinga gancha thisan a kithoh angai tai. Chuti ahilouleh khosung hi asuhmang thotho ding ahi, tia asei phat na chun khosung mipi ten jong gancha neisun sun u ahin la un, athisan alhoh un, gancha thisan a konin themgao thempu hon jong phu asam un, adoi u mangcha in khosunga mipi ho akivengtup na diu le lhagao a kona khosung asuhmang louna diu, asuhchat na diuvin, khosung asuhmang thei louna dingin doi chu asap khum tauvin ahi. Hitichun nilhah a pat in khosunga mei ajin a, mi aman jong amang tapouvin, khosung mipite jong jan chu nomtah in akicholdo thei tauvin ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit tau hite, nabonun mangpha.